Lamsogo jotono swrang chatini Kokborok koktwmao nongni logi tongo ang Anita, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Holy Cross ni kwtal tangjak bobon no phiyogwi rwikha swrang salo hastephang Indrasena Reddy Nallu. Swrang salo Holy Cross ni kwtal tangjak bobon no phiyogwi rwikha hastephang Indrasena Reddy Nallu. O salo puila bwkhago hukumu mukumu mwsamungni panda chengwi paima yagulo pandani paithago chati kwthar mwswngwi kwtal bobon phiyogwi rwikha hastephang Indrasena Reddy Nallu. O salo Holy Cross College ni rwng phwrwngnairokno khobwi rwng swrwngnairok phai manjakmani nukjakha. 1970 to 2008, 1970, and then it was changed to that, and that was for For your tireless efforts in nurturing the minds and hearts of our children. Your dedication, guidance, and support are the bedrock upon which our education system is built. I urge you to continue instilling in our children the value of hard work, discipline, and perseverance. MLA fund ni rang bai luku hamkrai bahai khe khlai mano, abono twi Teliamura bwkhaste phabai koklam salaikha Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. MLA fund ni rang bai luku hamkrai bahai khe khlai mano, abono twi Teliamura bwkhaste phabai koklam salaikha Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Lai thangjak sal rogo montri Bikash Debbarma bini baithangni Bidhan Sabha kendroni kwbangma amchaio hamkrai khlainani bagwi kok rimani. O kok rimani rokno supungna naharmung twiwi swrang salo Teliamura bwkhaste pha Porimol Mojumdar bai koklam panda khaiwi kok sawikha montri Bikash Debbarma. Belai belai hambai joto media rokno. Tini Teliamura SDM chamber o Bidhayok Unnoyon Fund twiwi je bidhayok ni je bosoro 75 lakhs mano, o fund no twiwi bo jaga bo samung tangjaknai, bono decision khaimani tei bibinno chini subdivision ni bisingo development samung no twiwi. Ani logi tongo SDM saheb, tei additional SDM tongo, BDO tongo, Teliamura, tei ani officer rok tongo, tei bibinno officer rok tongmani, borokno twi meeting wngkha. Bwskangni je salo chini Teliamura subdivision ni bisingo kwlaijak je je samungno twi agongna nangmani, bono twi kok chaplaikha, bibinno development twi kok chaplaikha, tei bo jaga bo jaga chini samung wngya kho, bono twi kok chaplaikha. Watwi wawi langma chonairokni nukhung borokno yapharikha 4 lakh rangni cheque rang montri Pranajit Singha Roy. Thangnai 2024 bisi August talo watwi wawi twi lombwi kwbangma borokni nok nukhung twio kochok baimani, kwbangma borokni langma bo chomani. Obo haino twi lombwi langma chonai obo hai nukhungo thangkha montri Pranajit Singha Roy tei yapharikha khok bwrwi rasai rangni cheque. Jamjuri Panchayat amchaini Samraj Bordon twio kwlwgwi thwimani haste habani bwkhaktwi rangthong tangbitri montri Pranajit Singha Roy bini nukhungo thangwi jeswk manjak habani bwkhaktwi chubachu riwi kha. Chubachu rithani montri no karibo thangwi manjakha Panchayat ni chairman Nirmal Das, bwkhakste pha Tridip Sarkar akosong. Asolo montri nukhungni borokni yago hapangni chubachu yapharwi rikha tei hapang choyabuino borokni nukhungo tongnai hinwi sakha. Aswk simi amchaini panchayat tei bodolni adongrokno nukhungno kaham khe naikolnani bagwi dagimung rikha. জামজুড়ি পঞ্চায়েতের স্বর্গীয় সমরেশ বর্ধনের বাড়িতে আছি। এখানে যখন ফ্লাড এফেক্টেড হয় সারা রাজ্যের সঙ্গে জামজুড়িতে, জামজুড়ি ভীষণভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। প্রায় অলমোস্ট কিছু বাদ দিলে পরে সমস্ত পরিবারই এর সঙ্গে, ক্ষতির সঙ্গে যুক্ত ছিল। সরকারি ব্যবস্থাপনায় তাদেরকে যতটা সম্ভব ওই সময়কালীন সময় যা করার তা সরকার করেছে। পরবর্তী সময়ে সরকার বিভিন্নভাবে যাদের বাড়িঘর ভেঙে গেছে তাদের টাকা দেওয়া সবই হয়েছে, কিন্তু সবচেয়ে দুর্ভাগ্যের বিষয় যে এই জামজুড়ি থেকে চার চারটি লোকের এই বন্যার কারণে তাদেরকে প্রাণ দিতে হয়েছে। তো বাকি জনের তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা আইডেন্টিফাই করতে পেরেছি অ্যাডমিনিস্ট্রেশন, এবং সমরেশ বর্ধনের নিখোঁজ হওয়ার খবর পাওয়া গেছে, কিন্তু তার ডেড বডি না পাওয়ার কারণে সরকারও সিদ্ধান্ত নিতে পারছে না মৃত বলে ঘোষণা করার জন্য। তো যাই হোক, এরপরে যখন হয় তখন সেখানে তার ডেড বডি এখানেই জলে পাওয়া গেছে এবং তার জন্য সরকারের যে ব্যবস্থাপনা করার সে সমস্ত ব্যবস্থাপনা করা হয়েছে। পোস্টমর্টম থেকে শুরু করে টোটাল পদ্ধতি মেনটেন করা হয়েছে। আমার সঙ্গে এসডিএম উদয়পুর আছেন এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকেও খবর দেওয়া হয়েছিল, বলেছে যা যা প্রসেস করার করো। Swrangsalo TSF rokni bwkhaktwi kosom sal palailaikha Dosrom parao, aro phai manjakphaikha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma tei TSF ni adong Jiten Debbarma no khobwi Bibas Debbarma tei juda juda TSF ni adong rok. Federation ni Black Day Observation Agenda, Black Day Observation Program. 2019 o 8 January Tripura hasteni TSF tai North East ni student organization rok Kendro Sorkar CAB tubmani pore, er pore CAA khaimani obono chajakya wngwi Citizenship Amendment Bill othoba Citizenship Amendment Act obono chajakya wngwi oro peacefully Tiprasa Student Federation, Son of the Soil Student Federation rok movement khaimani, mo movement ni sakao 2019 o non Congress, non leftist, kwtal kaisa Tripura hasteo sorkar phaimani, tabuk bo sorkarno joto sio. Mo sorkarni 11 mas, 11 month, chhatrorokni andolonno sojjo khailiya, bongni sakao guli khaikha. Guli khaiwi aat jona chini Tiprasa student je cadre rokno injured khlaikha. Bhagyo kaham borok bachi phaikha. Obono protibad khaiwi justice sanwi since 2019 ni simino abo Black Day observe khai tongo. Sak naijakna hwnwi GB sakham nogo phaimani phiyaba srang salni aichuk jorao langma chokha, umor kisao no o naithok swngcharno yakarwi kwlangkha swikwrwng Lokhidon Murasing. Belaino kha khamjaknai koktwma, Kokborok kok rwbaini hayungo belaino kok rwbai swikwrwng achomsano o naithok swngcharno yakarwi kwlangkha. Belai kha yokjaknai koktwma kasui phaikha srang salo phung aisiri jorao. Mung gwnang kok rwbai swikwrwng khoroksa langma arikha tini. Srang salo phungo kok rwbai swikwrwng Lokhidon Murasing langma chokha. Srang salni aichuk damba tamwi tongmani jorao Agartala GB sakham nogo sak hamya kwlaijak tongmani kok rwbai swikwrwng Lokhidon Murasing sak naijakna hwnwi GB sakham nogo phaimani. Phiya srang salni aichuk jorao langma chokha bini. Umor kisaono o naithok swngcharno yakarwi kwlangkha swikwrwng Lokhidon Murasing. Mokol mwktwi yorlaijak nukhungni borok. Kok rwbai swikwrwng Lokhidon Murasing o swngcharno yakarwi thangma bai kubunni swikwrwngrokbo haino kha moklaijak, kha khamlaijak tinini salo. GMP ni Raj Bhavan Abhiyan ni naharmung mungsa kwrwi hwnwi sakha Jonojati Morcha. Srang salo BJP haste habanogo kokthum panda khaiwi o kok sakha Jonojati Morcha ni Kasku Yakchu Bidyut Debbarma, Pradesh BJP Kasku Yakchu Bimal Chakma. Hasteo ADC amchairogo hamkrai khlainani sanmung tisawi GMP ni ringhormung bai Raj Bhavan Abhiyan khlaina hin tongmani. Phiya Raj Bhavan Abhiyan ni naharmung mungsa kwrwi hwnwi sakha Jonojati Morcha. Srang salo BJP haste habanogo kokthum panda khaiwi o kokno sai khna rwkha Jonojati Morcha ni Yakchu Kasku Bidyut Debbarma, Pradesh BJP Kasku Yakchu Bimal Chakma. Kokthum pandani bisingtwi phainai bwskangni 11 January o GMP ni bwkhaktwi Raj Bhavan Abhiyan khlaina naimani no sejalaikha Jonojati Morcha. Kokthum pandao kok narwkna thangwi sakha, haste hapangbo naio ADC Village Committee election dati wngnani, phiyaba voter list o tabukbo bumung tisajakyakho, aboni bagwino VC chongbari khlaijakya wngwi tongo hwnwi sai khna rwkha Jonojati Morcha ni adongrok. Tongmani abo BJP phaiwi Rajya Sarkar, Kendra Sarkar miliwi sumontro hima hai khlaiwi ek din, dui din baino abo solve khlai khibka, aboni chini joto le hamari chini asirbad. Hambai. আমরা শুনলাম আগামী 11 তারিখ জিএমপি বা গণমুক্তি পরিষদ রাজভবন অভিযান করবেন কিছু দাবির ভিত্তিতে। এটা আমরা শুনলাম বিভিন্ন পত্রিকা বা বিভিন্ন মিডিয়াতে। এই জন্য আপনাদেরকে প্রিন্ট মিডিয়া হোক বা ইলেকট্রনিক মিডিয়া হোক, আপনাদের মাধ্যমে আমাদের কিছু বক্তব্য তুলে ধরার জন্য। এই 2018 থেকে এখন পর্যন্ত ত্রিপুরা রাজ্যতে যে ডেভেলপমেন্ট হয়েছে, বিশেষ করে জনজাতিদের, 2014 থেকে কেন্দ্র সরকার থেকে যে প্রকল্প, 2018 থেকে এই পর্যন্ত যে প্রকল্প আমরা কোনোদিন আশা করিনি এতটুকু ডেভেলপমেন্ট হবে। এই ডেভেলপমেন্ট পয়েন্টগুলোই আমি আপনাদের সামনে তুলে ধরব। CPIM Teliamura bwkhaste committee ni habanokni simi chengwi Twi Sindrai jora himbotok himlaikha DYFI tei TYF. Himbotogo tongkha DYFI haste committee ni tangphang Nobaram Deb, TYF kendriyo committee ni Kasko Koshik Debbarma no khobwi juda juda adongrok. Ajimungni lama khairokmani tei kepek manwino kasunani o samung twi DYFI tei TYF kwthawi Teliamura lahar kwlai rikha. Asalo himbotok yaksi bodol Teliamura bwkhaste committee habanok bwskangni simi chengwi Teliamura auli gwnangwi himmani yagulo Twi Sindrai hatio thangwi pailaikha. Aro thangwi manjakha DYF ni haste committee ni tangphang Noboron Deb, TYF ni Central Committee ni Kasko Koshik Debbarman, DYFI Teliamura bwkhaste committee ni tangphang Abhijit Deb khobwi kubuni adongrok. Asalo songbodango kok sana thangwi TYF ni Central Committee ni Kasko Koshik Debbarman hasteo kerong raida kwrwi wngwi tongmani tei samung manya sikla siklirokni ajimani lama khlainani o kokrokno twi khorchakha. Abono kwrwibo hodani sikla siklirok ephek manwini lamao thangwi mwnakni lamao thangwi tongmani twibo khorchakha. আমার আপনার ডিওয়াইএফ এবং টিওয়াইএফ এর কর্মীদের খালি না, এটা হচ্ছে গোটা রাজ্যের একটা জ্বলন্ত সমস্যা। এই সমস্যাটাকে নিয়েই আমরা ডিওয়াইএফ এবং টিওয়াইএফ রাস্তায় নেমেছি। আপনারা জানেন কি দেশে যে একটা সরকার চলছে 2014-র পর থেকে, যে আরএসএস এবং তারই নেতৃত্বে বিজেপি একটা সরকার পরিচালনা করছে কেন্দ্রে। এই কেন্দ্রে সরকার গঠন করার আগে নরেন্দ্র মোদী এবং তার কোম্পানি অনেকগুলি প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল। বছরে 2 কোটি চাকরির প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, 15 লক্ষ টাকা মানুষের অ্যাকাউন্টে ফিরিয়ে দেওয়ার কথা বলেছিল, কৃষকদের যে সুবিধা পাইয়ে দেওয়ার কথা বলেছিল, ছাত্র যুবদের কথা বলেছিল। কিন্তু আমরা কি দেখলাম বিগত দিনে? আমাদের অভিজ্ঞতা কি হলো? নরেন্দ্র মোদী ক্ষমতায় আসলো মানুষের আশীর্বাদ নিয়ে, কিন্তু যা প্রতিশ্রুতি দেওয়ার দিয়েছিল, একটাও প্রতিশ্রুতি পালন করেনি। স্বাদে ভরা, ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Srangsalo IGM sakha nogo thwi yapharma panda songchajakha. Montri okra Doctor Manik Sahani achaimani salno rwgwi thwi yapharma pandano chengwi rwphaikha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar. Hasteni Montri okra Doctor Manik Sahani phil bisi 73 achaima salno rwksawi haste gwnangwino haphangni bwkhaktwi tei kubuni mothani bwkhaktwi hodani songbadan yago naharjakha. Obo haino srangsalo Montri okrani achaima salno rwksawi sakham tangbedekni sebakrokni bwkhaktwi IGM sakham nogo kaisa thwirimung swkangni panda songchajakha. Aro thangwi manjakha Agartala Pura Nigamni Mayor Deepak Majumdar, sakham tangbedekni sebakrokno karwibo kubuni adongrok. Chati kwthar mwswngwi asalni panda chengsawi rwkha Pura Nigamni Mayor khobwi manjaknai nogarairok. Thwirimung swkangni panda berai naimani yagulo kok sana thangwi Agartala Pura Nigamni Mayor Deepak Majumdar sakha, hasteo blood bank tongo 14, aboni bisingo kaichinwi wngkha haphangni tei kainwi kubuni mothani. Hasteo thwini biyalno supungnani bagwi hasteni montri okra khorang rimani hodani joto lukurokno bwskango akogwi phainani bagwi akorok teibo khurchakha. Aboni karwibo bini achaima salo montri okra Professor Doctor Manik Saha sak kaham wngwi ayuk logwi tongthun hinwi kok sakha. কথা হলো, আমার একটা প্রোগ্রাম আছে রক্তদান বিষয়ে। ডাক্তারবাবু খুব সুন্দরভাবে ব্যাখ্যা রেখেছেন বা পূর্ববর্তী বক্তারা আলোচনা করেছেন যে রক্তদান করা কতটা প্রয়োজন এবং তার ফলে কত কিভাবে মানুষ উপকৃত হয়। তো আমি বলবো, রক্তদান মহৎদান, এটা আমরা জানি। আর এটা বেশি উদ্ভূত আমরা হয়েছি যার আজকে জন্মদিন, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সারা রাজ্যবাসীর কাছে, সমস্ত জনগণের কাছে, সমস্ত স্বেচ্ছাসেবী সংগঠন, ব্যক্তি প্রতিষ্ঠান, রাজনৈতিক দলের কাছে উনি আবেদন রেখেছিলেন যে রক্তদানে যাতে এগিয়ে আসে সবাই। কারণ আমরা জানি, ডাক্তারবাবুরা আছেন, ভালো জানেন, আমাদের রাজ্যে 14টি ব্লাড ব্যাংক, সরকার অনুমোদিত 12টি, দুটি বেসরকারি। তো এই যোগান এবং চাহিদার মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই ধরনের রক্তদান উৎসব বা রক্তদান শিবির। Tripura High Court Bar Association ni luajimung bai srangsalo Advocate General Shaktimay Chakraborty no borom yapharlaikha. Tripura High Court Bar Association ni logajwng bai Advocate General Shaktimoi Chakraborty no borom yapharjakha. Chwrangsalo High Court Bar Association hall nogo songajak borom yapharma pandao phai manjakha Tripura High Court Bar Association ni kasku Bihul Nandi Majumdar, tangphung Subroto Sarkar, kwcham kerong thangnai Rustom Rai Barman khobwi kubuni adongrok. এটা আমাদের বারের ট্র্যাডিশন যে যখন কেউ বার থেকে কোনো অ্যাডভোকেট জেনারেল যখন নেওয়া হয়, সাধারণত আমরা বিগত বছরগুলোতে দেখেছি যে বাইরে থেকে অ্যাডভোকেট জেনারেলরাই আসেন। তো যখন আমরা ইদানিং, এর আগে অরুণকান্তি ভৌমিক স্যার যে বহুদিন বাদে ওনাকে আমাদের রাজ্যের থেকে অ্যাডভোকেট জেনারেল করা হয়েছিল, শক্তিময় চক্রবর্তী স্যারকে করা হচ্ছে, এবং এটা আমাদের বারের ট্র্যাডিশন যে যখন কেউ আমাদের বার থেকে অ্যাডভোকেট জেনারেল হিসেবে এলিভেটেড হয়, তখন আমরা ওনাকে সম্বর্ধনা দিই। শক্তিময় চক্রবর্তী স্যার সম্বন্ধে যত কম বলা যায় ততই ভালো। ওনাকে চেনে না এমন মানুষ ত্রিপুরা রাজ্যে যারা লিটিগেন্টস আমার মনে হয় কেউ নেই। As an advocate, as a human being, উনি অত্যন্ত বিনয়ী এবং প্রচুর প্রচুর জ্ঞানের আধার। আইন সম্বন্ধে ওনার কথা, মানে লেজেন্ডারি আমি বলবো যে উনি একজন advocate. Traffic bedekni luajimung bai kwrak salo Hawkers Corner amchaio tonijak bike scooty malkhung romjakha. Bike scooty chaloknairok helmet kaham khe thubya wngma bai fine naharjakha srang salo. Traffic bedekni luajimung bai kwrak salo Hawkers Corner amchaio tonijak bike scooty malkhung romjakha. Bike scooty chaloknairok helmet kaham khe thubya wngma bai fine naharjakha. Bike scooty chaloknairok helmet thubyawi chalokma bai lahar patimungni koktwma salbrumno kasui phaio. Lahar patimungrok wngyatwi hapangni bwkhaktwi juda juda thaio juda juda tangbwtangni bisingtwi helmet bakjakmani, phiyaba tabukbo nukjago kwbangma borokrok helmet thubyawino bike scooty chaloklaio tei deramung kotor deralaio. Keboba khora kompa wngnani nango, keboniba langma ario. Haiphano helmet thubya mang kwbang laharo. O helmet thubya tei seat belt riyarokno romnani bagwi traffic rok lama lamao bachawi naichomlaio, naicherlaio. Omo hai kheno srang salobo Hawkers Corner o naichermungni bisingtwi nukha kwbangma borok helmet thupjakya tei baksa helmet tongphano kaham khe thuplaiya, aboroknobo romkha tini tei fine naharjakha borokni thani. I don't want to talk personal language. You have tampered the motor vehicle number plate and we are seizing in Central Motor Vehicles Act section 167. Okay? You remove your driving license, I will take it. Come to Astabal office, pay the challan. मैं like अभी दे रहा हूँ, मैं मुझे हैदराबाद निकलना है। I'm sorry, sir. You have tampered the vehicle. That is a very big mistake. हम लोग तो ये स्पेशल एनफोर्समेंट कर रहे हैं, special enforcement drive कर रहे हैं, तो ये रेगुलरली हम लोग करते रहते हैं। It is our duty. देखा जा रहा है बहुत सारे बिना हेलमेट के जा रहे हैं, आप लोगों ने उन लोगों को चालान भी काटे हैं, तो आए दिन ये सब, मतलब ये रेगुलरली नहीं होता, पब्लिक का भी डिमांड है। हम लोग रेगुलरली कर रहे हैं, अलग अलग जगहों पे कर रहे हैं और ये रेगुलरली हो रहा है। Thank you. Siyari kupulung wngma bai lama nukya wngwi Udaipur Mabari laharo auto malkhung tei bicycle lahar patimung patiwi sak dukhu mankha khoroktham. Wasing jorani siyari kupuljago Udaipur Matarbari lahar amchaio lahar patimungo kwlai sak dukhu mankha khoroktham. Swrangchal phungni simino Udaipur Matarbari amchaio belaino siyari kwlaijak, haini bai thangpai kwlaijani belaino tongkisibo kwlaibaikha malkhung sonairok. Haini bai lahar patimabo nukjakha. Swrangchal Udaipuro TR03B 3592 number ni auto malkhungo khoroknwi borok twi Matarbari Chandrapuro thangwi tongmani. Obo hai joraono achomsa khlai bicycle phai rikha tei khoroksa. Haini bai auto malkhung tei bicycle kebo lama nukya wngwi tongmani. Obo hai joraono thutai laikha. Haini bai bicycle tei auto o tongnai khoroknwi belai khe sak dukhu mankha. Yagulo sak dukhu wngnairokno Gomati Hangkhor sakham nogo riwi rohorkha. Koktwma mankheno patimung thwi phai sobaikha naimwthangrokbo. তো এখানো? হ্যাঁ। আমরা খবর শুনছি এখানো অটো অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে সাইকেল, বাইসাইকেল দিয়ে। হ্যাঁ, কয়জন আহত, কয়জন হয়েছে? আহত তো অটো মালিক ওই দুইজন। দুইজন। আর প্যাসেঞ্জার একজন। আচ্ছা, এই দুর্ঘটনা কোন জায়গায় হয়েছে এটা মূলত? এটা মাতাবাড়ি বিওসির কাছে। গাড়ি কি দ্রুত গতিতে আছিল না কুয়াশার কারণে? কুয়াশার কারণে। তাহলে আহত তিনজন। হ্যাঁ? আহত কয়জন? আহত দুইজন। দুইজন। দুইজন আহত। আচ্ছা, এই একজনের অবস্থা খুব গুরুতর, পরে মাথার মধ্যে চোট পাইছে, আর হাতের মধ্যে ব্যথা হয়েছে, জানি না ভাঙছে কিনা, এটা তো রিপোর্ট করবে। আর একজন সামান্য কিছু ব্যথা পাইছে, তার কিছু হয়নি। Birchandra Nagar Mahananda Vaishnav Parao Agartala ni simi Sabrum thangmani rail bai thotaijagwi thwikha khoroksa, thwinaini mung Dipol Debnath. Birchandra Nagar Mahananda Vaishnav Parao malkhung kolok bai thutaijagwi thwinani nangkha khoroksa. Patimung saimankha Udaipur bwkhaksini Rajarbagh amchaini Dipol Debnath Sandir Bazar bwkhaksini Birchandra Nagar amchaini Mahananda Vaishnav Parao bini sajwkni nogo beraina thangmani. Mahananda Vaishnav Para malkhung kolok Jaijor gana amchaio bini bwsajwkni nok srangsalo phungo malkhung kolok lama ganao bono sak dukhu manjak khe nukha. Phungni jorao Agartala Sabrum thangpai khlaimanai malkhung kolok thutaima bagwino obo hai patimung patikha hinwi koktwma saimankha. Dipol Debnath no obo hai khe malkhung kolok lama ganao klaijak nugwi logi logino Sandir Bazar Horbothani tangbedini brindiarokno koktwma rohorlaikha. Koktwma mankheno dopra kapra tangbedini brindiarok phaiwi Sandir Bazar Hangkor sakhamnogo khochawi tlangkha tangbedini brindiarok. Sakhamnogo tlangwi thangphano phiyaba bajao tongnai saknainai Dipol Debnath ni langma chokha hinwi sawi rikha. Tabuk mangkwthwi Sandir Bazar Hangkor sakhamnokni morgo tonijak. Tabuk postmortem wngmani yagulono mangkwthwi nukhungni borokno yapharwi rohorjaknai. আমরা সকাল 8:30টার সময় একটা খবর আইছে মনপাথর আউটপোস্ট থেকে, বীরচন্দ্র রেলের ব্রিজে একজন লোক বাড়ি খেয়া পড়ে গেছে। তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে গাড়ি লইয়া গেলাম, যাওয়ার পরে দেখতেছি রেলের ফাতের সাইডে তাইনে পড়ে রয়েছে লোকটা। তো আমরা নামটাও কালেকশন করছি, দীপেল চন্দ্র দেবনাথ তাইনে, তাইনে মেয়ের বাড়িতে আছে সম্ভবত। বাড়ি কোন জায়গায়? উদয়পুর বাড়ি তাইনে। মেয়ের বাড়ি বীরচন্দ্র? মেয়ের বাড়ি বীরচন্দ্র। Srangsalo dipor dam 12 tama jorao Khowai thanani bising khopjaknai Mahadev Tila rwngnokni bwskango malkhung tei tomtom dadak sidak thutaiwi sak dukhu mankha khoroksa. Tini diborni dam 12 tama jorao Khowai thana bai khopjak Mahadev Tila rwngnok bwskango malkhung tei tomtom dadak sidak thutai laithani sak dukhu mankha khoroksa. Patimung Khowai Mahadev Tila rwngnok amchaio logi logino patimung nungnairok koktwma rohorlaikha Khowai Horbothani tangbedini brindiarokno. Koktwma mankheno tangbedini brindiarok patimung thaio phai sak dukhu manaino khochawi Khowai Hangkor sakhamnogo tlangwi thangkha tei tabuk tomtom sonai Khowai Hangkor sakhamnogono saknaijagwi tongo. Patimungno kitingwi amchaio belaino tongphulalaikha. মানে কি লগে লাগছে? গাড়ির লগে, গাড়ি বাড়ি মারছে টমটম। টমটমে বাড়ি খাইছে মহাদেব স্কুল। নাম কি তাও না? নাম কি? স্বাদে ভরা, ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Tinini bagwi Kokborok koktwma musukno, ulni koktwma saimanna bagwi joya kwrwi naitongdi Swrangchati, hambai.